Díodíobh agus fáilteachí go dtí an aigrean seo de Tasc Teaghlaigh. An aigrean seo, bé muid cur síolta los na Gréine gáil atá inmhaonaithe, agus ciallaíonn sin go mbeidh sé maith ó thaobh na timpachtaide. Anis an rud a bheith na síolta los na Gréine, clobber, roll papur leithris, sean ceanna pónraí má tá ceanagah, isce agus ar náide na síolta. Fásta bheadh papur díothiring anis sa Gaelscoil seo iomlán inmhaonaithe agam tá me sé gáil sean chlúideach le trach a usaid agus tá me gáil cinnte dhéanamh agus an pláisteach agus an papur an pláisteach a winch den papur. So Doire go dtí gom é a chur se, tá me gáil sin a chur se an déanam has an ceasam. Anis tá me gáil é stróiceú. So Doire go Tá me gáil é stróiceú so Doire go sé cinneal cathair mar seo, agus tá me gáil é stróiceú arís mar tá baracht agam. Craig mé sin sin. Agus tá me gáil é cinneal a bhuainlaí mar seo so Doire go sé cos le baile na copán ag an mhain. Agus an sin an rud tá me gáil dhéanamh na tá me gáil é bhrú iste in san roll papur leithris. And is sé cin sagam sa aonta tannaí, má cin sagam sé níos tibhe bheith seo bhád níos siimplí ormh. Píosa sinna úsáid fa haine an céad plán de eile a tá me gáil úsáid. And is mar ag an sibh tá sin clúdaithe ag an bhain so Doire nach ag an sibh má. Agus an rud muid gáil dhéanamh is ná muid gáil an clobber a chur iste an seo agus níl sé tuite má has an bhain. An clobber a le a brí iste an seo agus brí ag an bhain. Níl tú géirí go mbeidh sé rá team chur iste an seo é. Agus an sin tá gáil mar síolta eil anis tá sé gáil thart fé ceara na cúig síolta a chur iste an seo. 1, 2, 3 agus arc bíon cuma defriúil a thorthú so tú cin dú a gin so me gáil sin a chur iste fásta. Agus bíon cin a tú cinneal dú agus buan a gin fásta a tá cásil seo. Agus chur hína sin iste fásta. Copa cin feaga agus sin ghfuil me gáil éitin a chuineal fáine plán de ag an eile tá agam. Agus an sin chur hína níos mó clobber ar a bhhair sin. So nuair tá me gáil dhéanamh ná tá me gáil é chur iste in san ceanna. Agus an sin sa Doire go teasaí sé in san ceanna agus Doire bhfuil níos mó cinneal takeíocht de aige agus ag flas, tá me gáil níos mó clobber a chur thart ar mar seo. Agus gur mé Mhóir mór isteach. Agus an tí go muid go usaid roll papur leithris ná mar go déaglann é thógáil amach nuair a bhíonn an los na Gréine chéan ag blathu. Agus nuair thógáil muid amach thugann é chur i bota níos mó nó fiú é chur an san talú chéan. Anis sin am ghfuil sin stíonn sin go mbeidh agus ghfuil sé takeíthe ag an clobber a tá thart air me gáil bhrí síos go do bugs Doire ghfuil sé deas láidir agus clobber seo a le bláí suas. Agus anis tá me gáil isce a chur. Me seo más an ceas. Sa chur dééis an jam so Doire go dtí an isce le a hábhailt fásta. Me gáil tuisceáil. Anis man tá cean níos luú agus sé bheith sé níos fearr mar níl ggóir blás agam me gáil get bud isce a chur. Is lóir sin mar níl muid géirí ach go mbeidh an clobber céan táis, níl muid go mbeidh géirí go mbeidh sé buaite nó bhí sé buásáil bhíon seansa go fiú flas. Agus an cé píosa eile seo aonanta táhachtach, cé muid é a chur ar fiúil ón solach agus ón Gréin, so Doire go dtí go blachbog a heacht a teach go mar dús. Anis chuinní mar sinna ar fiú beidir 5 agus an sin nar hagan an blach amach, chur ag taobh an mhaí, áitiúil an Gréin agus tíofa tú ag flas a níos.